заманан бусулба нах дийна зийна АллахӀ Дала, вай ийман дустархьама. Вай тахана керстанийн пачхьалкхаш толош, царна тӀе а хӀуьттуш вовшийн бусулба нах бойуш, вовшийн бусулбачу наха бусулбачу нахана Ӏиттарш а еш, Ӏеламчу нахана лелаш, вовшийн цӀих ца Ӏемаш, вай дуьйладелча, вай ницкъ кагбелча, вай декъаделча, хӀара дуьне мел ду бусулба нах массо а меттехь вовшийн лелош, хӀоранна ша тӀехь волуш долу хӀума, и массарал тоьлла а хеташ, вайн юкъара барт дӀабаьлча, гайтина вайн Дала, хӀа? Шу элчанах кхерча ма ву, шуьга массаьрга бусулбачу нахе, ла илаха иллаллахӀ олучу къилбе мел боьрзучаьрга шуьга ваийтина, шу дагӀа мел доьзалел, шуна шайн дагӀа мел, шайн синал дукха веза везаш волу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунах кхерча бу, хӀунда вай хӀайбат, бусулбачу нехан хӀайбат, вай ларамца болуш болу ларам бусулбачу нахаца дӀабаьлла дера керстанех. ХӀунда? Цхьаьна хенаш хилла, бусулбачу нехан барт а хилла, уьш цхьаьна а хилла, уьш вежарий хилла дӀахӀиттинчу хенахь бусулба нах. И бусулбачу нехан хӀордкеманаш церан пачхьалкхашкахула тӀехдовлучу хенахь, шайн Ӏибадатехь тухуш йолу колокол эр ду-кх вай церковный. И колокол, и бусулба нах цу махкашкара, шайн шахьаршкара дӀабаххалц, чекхбовллалц, шуна хаьий тарихехь уьш яздина дуй, шаьш керстачу наха мукӀарло деш. Бусулба нах цигара дӀабаххалц, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхелхинчул тӀаьхьа, 100 шераш девллачул тӀаьхьа ду шуна иза. Уммат цхьаьна долчу хенахь, цхьаьна барт болчу хенахь, АллахӀ Дала оцу умматах церан лерам хьала а баьккхина, хӀайбат лакхадаьккхина, оцу хьолехь хилла шуна уьш, хьайн лераме вежарий. Бусулбачу нехан хӀордкеманаш церан махкаш уллехула долчу хенахь шайн колокол ца тохара цара. Шайн горгали ца бекабора цара. Шайн Ӏибадат дан ца бахьара уьш, яъни бусулбачу наха царна и дан ца магийтина. Я бусулбачу наха царна зе дийр долуш дацара иза. И хӀун дара? ХӀайбат олу цунах. ХӀайбат. Ларам бара. Бусулба нах оццул ларара цара. Тахана бусулбачу стеган мах эппаза бац. Эппаза бац тахана бусулбачу стеган мах. ХӀунда? Хьенан бехк бу иза? Сан а бу, хьан а бу, дӀочун бу, дӀочун бу. Вай массеран бу и бехк. Вайн бекъбелла бу и бехк. Лераме бусулба вежарий, валлахӀи, вай вешан суннатах тасаделлехьара, вай бидӀаташ дитахьара, вай керста нахана тӀехуьттуш, церан пачхьалкхаш гене гӀерташ, царна рицкъ дӀадала гӀерташ, цара модехь ю хӀара хӀума аьлла юкъаэккхаш, Дольче Габбана ю бохуш тӀедетталуш, хӀинца юкъаяьлла хӀокху шарахь хӀара ю бохуш, хӀара хьаеш, хьайн мел долу харж закат дала сих ца луш, цара хьан юкъаяьккхина йолу моде хӀума сиха эцна, хьайн марка держать ян гӀерташ, хьо дерриге царна томе ваьлчхьана, цара лелориг лело гӀиртчхьана, и муӀамала ю бохуш цу тӀе. Цаьрца дика ву со. АллахӀ Дала керста нахаца, хьайн лулахь и валахь, хьайн тӀом беш и вацахь, цаьрца дика хиларх хӀума ца аьлла вайга. Амма церан мел долу Ӏадат, церан дин чуьра тавхьид, и цхьа хӀума дисна, и доцург дерриге лелар, духар, вахар, вар, вижар, гӀаттар, юург, мер, ша мел долуш долу ахлакъаш, гӀиллакхаш цаьргара хьа а оьцуш хилчи, царна тарделла вай шайн куьйга кӀел лайш.